Many others pon di gram. So all batty bwoy Popcaan can come talk bout seh yuh get couple likkle fans pon Facebook, pon yuh Instagram, yuh feel like yuh a artist, or feel like yuh a celebrity. Go suck yuh mother. Beside Queenie, yuh know, 'cause I can catch Queenie. I seh him short, Queenie. No, but a one thing mi a try show yuh, a dem people yah mek dem people yah can hype. He short. No bwoy cyaan bloodclaat hype pon mi. 'Cause mi nuh run up to pussyclaat people. Yuh see mi a deal wid? One thing inna years mi deh yah so a vlog, yuh know. Mek artist tell yuh bout mi. None a dem bwoy deh cyaan tell yuh seh mi ever come inna dem inbox. Hey bwoy, go suck yuh mother. Yuh see mi a seh? 'Cause nuff a unu broker than wi too, yuh know. Yuh see mi a deal, yuh know, some a unu a live off a hype, yuh know. Yuh see mi a seh? All Queenie too nuff. Mi see dat bout her a long time, she too flighty. Yuh understand mi? Ready fi tek out camera, ready fi go talk bout dis and talk. Unu too quick fi notice people, daddy. When time dem a notice people, dem mek it feel like seh it's a point of duty. Dem haffi notice people. Sometime unu nuh fi waan be notice and unu nuh fi notice people neither. Yuh know how much time mi go wish fi, mi go a places and mi tell people seh, "Don't call mi bumboclaat name pon no mic, man. Mi nuh book fi dis, mi just a deh yah so be a regular bloodclaat human, mi daddy." Yuh see mi? Mi nah look no hype and mi nah look no rare. And when time di people dem weh follow mi, weh mi call fans, see mi and embrace and hug mi and waan tek a picture, mi mek it a point of duty. All if mi nuh want to, because dem mek it a point of duty fi watch mi. Yuh understand weh mi a seh? Yeah, but at di end a di day, nuh run up to some a dem pussyhole dem, man, 'cause some a dem feel like dem a Jesus, yuh know. Some a dem feel like dem a God. Yuh understand weh mi a deal wid? Yeah. Some a di time yuh fi insult these people. Yuh know what is a insult? Silence. Sometimes yuh fi see these people and yuh just act like yuh nuh know dem a who. Dat a di biggest insult. Yuh see mi a seh? 'Cause nobody nuh more than nobody, yes, sir, mi bwoy. Popcaan have fans pretty than have fans, it nuh matter how much thousand followers yuh have pon di gram. But some a di time, di way how people deal wid dem fans, a it determine seh yuh nuh get no more. Yuh understand weh mi a deal wid, mi G? Yuh deal wid di people dem weh support yuh fuck up, 'cause unu feel like unu reach inna di sky wid Jesus and unu a open di pearly bumboclaat gate. Yuh see what mi realize seh artist and dem people deh reach to dat deh point deh inna fi dem life. Gwaan go suck yuh bloodclaat mother, mi nuh even waan hail yuh. Mi listen to yuh song dem fi word fi word and can DJ di whole a dem, but mi nah hail yuh nowhere when mi see yuh. Because at di end a di day, some people feel good fi hype pon some people 'cause dem think dem better than some people. And then yuh have some people weh fi see dem kinda people deh and just low out dem people deh, man. Some a di time yuh nuh fi glad fi bumboclaat people know seh, yo, yuh a fan a dem, man. Some a di time yuh fi low out dem pussyhole dem, man, and seh, yo, dawg, suck yuh mother, daddy. Yuh see mi a deal wid? Mi a nuh no bumboclaat fan. Most a di time yuh a AC fi dem people yah. And dem a go diss yuh. But yuh a go mek it be a point a duty seh yuh get diss. Why? Because yuh a run up inna dem batty man yah. Yuh a run up inna dem people yah. Mi nuh want no other vlogger rate mi. Mi nuh want nobody rate mi, man. Gwaan go suck yuh mother, daddy. Yuh see mi a deal wid? If yuh rate mi, yuh come embrace mi, mi a go show yuh love. Because guess wah gwaan now? Wid support from people like yuh put mi where I am. Yuh understand mi? I'm Popcaan. Sometime a nuh because people deh pon Instagram and think dem have how much in thousand followers mek dem think dem a star. Yes, bredda. Di whole a wi a star, mi G. A nuh fi yuh alone, Popcaan. Papa, a nuh fi yuh alone, daddy. So whether yuh have 3,000 people weh rate yuh, yuh have 3,000 fans, mi killer. Mi killer, if yuh have 10 people weh rate yuh inna one corner, mi G, yuh have 10 fans, bad man. Nuh mek it look so bad, man, 'cause yuh a show up yuh pussy self. Yuh a pussy. That's why nuff man nuh waan deal wid yuh, 'cause Popcaan a one pussyhole. Yuh see mi a seh? Mi wouldn't even call yuh hype, yuh a one pussy. 'Cause yuh claim to seh fi yuh mama a Christian, and yuh mama a dis, and yuh mama a dat. And yuh nuh have no good bumboclaatness bout yuh pussy. You's a selfish, worthless, dirty individual, mi bwoy. Mi nuh care how much money some a unu claim to seh unu waan have. Unu coulda have money like a rass. Unu nuh have good heart and good nothing bout unu. 'Cause some a unu feel like seh unu reach a pearly gate. Like seh a nuh breed, yuh breed like other people too. Watch yuh, yuh feel like yuh have 2 million followers. And Queenie have bout 200,000 followers. Yuh more than Queenie. No, papa. Everybody have dem fans, mi G. Look how much people nuh rate yuh, Popcaan. A whole heap a people nuh rate yuh, mi general. And yuh have di likkle bit a people weh rate yuh, mi G. Yuh fi give thanks, mi G. 'Cause a years yuh deh a mainstream now, and all now yuh cyaan buss mainstream di right way, mi G. So yuh fi respect di likkle Jamaican dem weh rate yuh, mi God, 'cause a dem a gi yuh yuh money, yute. Eh? No, mama, nah, yuh bwoy, nuh come over yah so bout name Unruly. Because a unu put these power inna these people head, mi bwoy, so dem can diss unu and discriminate unu and deal wid unu like a shit. Dem can always deal wid unu like shit, mi bwoy, 'cause unu gi dem this power, mek dem feel like dem a God. A unu do it, man. So when unu see dem, unu run up and, "Oh, Popcaan! Oh, Popcaan! Oh, Popcaan!" Yuh seh Popcaan, yuh fuck. Him pass yuh like a dog. And yuh can sing di whole a him song dem weh him have. Every one a him song dem. A unu gi him bloodclaat strength like dat so him can diss unu. Unu same one weh gi him da bloodclaat strength deh, a unu him diss. Because some a dem nuh click here how much a dem song unu know, unu get diss. Memba seh dem pass unu like shit many amount a time. Yuh see mi a seh? How much time unu same artist dem weh unu seh unu rate and cuss people for pon di gram? How much time dem pass unu like dog and diss unu? Many times. So, why Popcaan? Dem pass unu like dog. Unu a nuh no one. To dem, unu a nuh nobody, and then every day unu walk up to these people. Run up to dem like seh dem a Jesus, like dem a come back fi come consecrate di earth. Yuh see wah mi a seh? A just how di life set up, yuh know, mi G. 'Cause mi glad yuh bring teacher inna dis now. Whatsoever yuh be. A one Kartel give, mi nuh know if a mi. Mi nuh know if a mi a seh want teacher fi gi a box, but correct yuh right now, mi bwoy. Mister Pussy. Yuh see da Danya weh yuh see right yah so? Mi never beg a friend from mi know miself. And mi never run down no bwoy. Yuh see, teacher a mi don because mi listen to di whole a him tune dem and a mi general dat. Yuh see mi a seh? Whether him did ever acknowledge mi or not. But I was never di one fi ever run back a no man. Yuh feel mi a deal wid? Yeah, mi G, mi understand. Popcaan, yuh a talk. Some a di time when time when I see some people inna hurt go round some people, a just because dem chase dem down like groupies. Yuh understand mi? Popcaan a groupie, everybody know dat. Yuh understand mi? A bare Drake. Popcaan coming like one bitch, yuh know. A bare foreign artist him run down like gyal. Yuh woulda never see him gwaan like seh him frighten fi a Jamaican artist, but mek one rapper fly go a Jamaica, him mi biggest bloodclaat bitch, whore, slut and dog shit weh yuh see bout di place. Others pon di gram. So all batty bwoy Popcaan can come talk bout seh yuh get couple likkle fans pon Facebook, pon yuh Instagram, yuh feel like yuh a artist or yuh feel like yuh a celebrity. Go suck yuh mother. Beside Queenie, yuh know, 'cause I can catch Queenie. I say I'm short, Queenie, no, she just but a one thing mi a try show yuh, a dem people yah mek dem people yah can hype. Short. No bwoy cyaan bloodclaat hype pon mi. 'Cause mi nuh run up to pussyclaat people. Yuh see mi a deal wid? One thing inna years mi deh yah so a vlog, yuh know. Mek artist tell yuh bout mi. None a dem bwoy deh cyaan tell yuh seh mi ever come inna dem inbox. Hey bwoy, go suck yuh mother. Yuh see mi a seh? 'Cause nuff a unu broker than wi too, yuh know. Yuh see mi a deal wid, yuh know, some a unu a live off a hype, yuh know. Yuh see mi a seh? All Queenie too nuff. Mi see dat bout her a long time, she too flighty. Yuh understand mi? Ready fi tek out camera, ready fi go talk bout dis and talk. Nuh too quick fi notice people, daddy. When time dem a notice people, dem mek it feel like seh it's a point of duty dem haffi notice people. Sometime unu nuh fi waan be notice and unu nuh fi notice people neither. Yuh know how much time mi go wish fi, mi go a places and mi tell people seh, "Don't call mi bumboclaat name pon no mic, man. Mi nuh book fi dis, mi just a deh yah so and be a regular bloodclaat human, mi daddy." Yuh see mi? Mi nah look no hype and mi nah look no rare. One time di people dem weh follow mi, weh mi call fans, see mi and embrace and hug mi and waan tek a picture, mi mek it a point a duty. All if mi nuh want to, because dem mek it a point a duty fi watch mi. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, but at di end a di day, nuh run up to some a dem pussyhole deh, man, cause some a dem feel like dem a Jesus, yuh know. Some a dem feel like dem a God. Yuh understand wah mi a deal wid? Yeah. Some a di time yuh fi insult these people. Yuh know what is a insult? Silence. Sometimes yuh fi see these people and yuh just act like yuh nuh know dem a who. Dat a di biggest insult. Yuh see mi a seh? Cause nobody nuh more than nobody, yes, mi bwoy. Popcaan a fans pretty than a fans, it nuh matter how much thousand followers yuh have pon di gram. But some a di time, di way how people deal wid dem fans, a it determine seh yuh nuh get no more. Yuh understand wah mi a deal wid, mi G? Yuh deal wid di people dem weh support yuh fuck up, cause unu feel like unu reach inna di sky wid Jesus and unu a open di pearly bumboclaat gate. Yuh see what time mi realize seh artist and dem people deh reach to dat deh point deh inna fi dem life, gwaan go suck yuh bloodclaat mother, mi nuh even waan hail yuh. Mi listen to yuh song dem fi word fi word and can DJ di whole a dem, but mi nah hail yuh nowhere when mi see yuh. Because at di end a di day, some people feel good fi hype pon some people cause dem think dem better than some people. And then yuh have some people weh fi see dem kinda people deh and just low out dem people deh, man. Some a di time yuh nuh fi glad fi bumboclaat people know seh, yo, yuh a fan a dem, man. Some a di time yuh fi low out dem pussyhole deh, man, and seh, yo, dawg, suck yuh mother daddy. Yuh see mi a deal wid? Mi a nuh no bumboclaat fan. Most a di time yuh a AC fi dem people yah. And dem a go diss yuh. But yuh a go mek it be a point a duty seh yuh get diss. Why? Because yuh a run up inna dem batty man yah. Yuh a run up inna dem people yah. Mi nuh want no other vlogger rate mi. Mi nuh want nobody rate mi, man. Gwaan go suck yuh mother daddy. Yuh see mi a deal wid? If yuh rate mi, yuh come embrace mi, mi a go show yuh love. Because guess wah gwaan now? Wid support from people like yuh put mi where I am. Yuh understand mi? I'm Popcaan. Sometime a nuh because people deh pon Instagram and think dem have how much in thousand followers mek dem think dem a star. Yes, bredda. Di whole a wi a star, mi G. A nuh fi yuh alone, Popcaan. Papa, a nuh fi yuh alone, daddy. So whether yuh have 3,000 people weh rate yuh, yuh have 3,000 fans, mi killer. Mi killer, if yuh have 10 people weh rate yuh inna one corner, mi G, yuh have 10 fans, bad man. Nuh mek it look so bad, man, cause yuh a show up yuh pussy self. Yuh a pussy. That's why nuff man nuh waan deal wid yuh, cause Popcaan a one pussyhole. Yuh see mi a seh? Mi wouldn't even call yuh hype, yuh a one pussy. Cause yuh claim to seh fi yuh mama a Christian and yuh mama a dis and yuh mama a dat. And yuh nuh have no good bumboclaatness bout yuh pussy. Yuh a selfish, worthless, dirty individual, mi bwoy. Mi nuh care how much money some a unu claim to seh unu waan have. Unu coulda have money like a rass. Unu nuh have good heart and good nothing bout unu. Cause some a unu feel like seh unu reach a pearly gate. Like seh a nuh breed yuh breed like other people too. Watch yuh, yuh feel like yuh have 2 million followers and Queenie have bout 200,000 followers. Yuh more than Queenie. No, Papa. Everybody have dem fans, mi G. Look how much people nuh rate yuh, Popcaan. A whole heap a people nuh rate yuh, mi general. And yuh have a likkle bit a people weh rate yuh, mi G. Yuh fi give thanks, mi G. Cause a years yuh deh a mainstream now, and all now yuh cyaan buss mainstream di right way, mi G. So yuh fi respect yuh likkle Jamaican dem weh rate yuh, mi God, cause a dem a gi yuh yuh money, yute. Eh? No, mama, nah, yuh bwoy, nuh come over yah so bout name unruly. Because a unu put these power inna these people head, mi bwoy, so dem can diss unu and discriminate unu and deal wid unu like a shit. Dem can always deal wid unu like shit, mi bwoy, cause unu gi dem dis power, mek dem feel like dem a God. A unu do it, man. So when unu see dem, unu run up and, "Oh, Popcaan! Oh, Popcaan! Oh, Popcaan!" Yuh seh Popcaan, yuh fuck. Him pass yuh like a dog. And yuh can sing di whole a him song dem weh him have. Every one a him song dem. A unu gi him bloodclaat strength like dat so him can diss unu. Unu same one weh gi him da bloodclaat strength deh, a unu him diss. Because some a dem nuh click care how much a dem song unu know, unu get diss. Memba seh dem pass unu like shit many amount a time. Yuh see mi a seh? How much time unu same artist dem weh unu seh unu rate and cuss people for pon di gram? How much time dem pass unu like dog and diss unu? Many times. So, why Popcaan? Dem pass unu like dog. Unu a nuh no one. To dem, unu a nuh nobody, and den every day unu walk up to these people. Run up to dem like seh dem a Jesus, like dem a come back fi come consecrate di earth. Yuh see wah mi a seh? A just how di life set up, yuh know, mi G. Cause mi glad yuh bring teacher inna dis now. Whosoever yuh be. A one Kartel give, mi nuh know if a mi. Mi nuh know if a mi a seh yuh want teacher fi gi a box, but correct yuh right now, mi bwoy. Mr. Pussy. Yuh see da don yah weh yuh see right yah so? Mi never beg a friend from mi know miself. And mi never run down no bwoy. Yuh see, teacher a mi don because mi listen to di whole a him tune dem and a mi general dat. Yuh see mi a seh? Whether him did ever acknowledge mi or not. But I was never di one fi ever run back a no man. Yuh feel mi a deal wid? Yeah, mi G, mi understand. Popcaan, yuh a talk. Some a di time when time when I see some people inna earth go round some people, a just because dem chase dem down like groupies. Yuh understand mi? Popcaan a groupie, everybody know dat. Yuh understand mi? A be a Drake. Popcaan coming like one bitch, yuh know. A be a foreign artist him run down like gyal. Yuh woulda never see him gwaan like seh him frighten fi a Jamaican artist, but mek one rapper fly go a Jamaica, him a biggest bloodclaat bitch.